بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Тахана суна бан лууш болу хьехам хьанал рицкъ лахарх бу. Оцу хьанал рицкъ лахарх лаьцна хьехам бан лууш волу дуккха хан яра сан, цхьа иштта боцу хьехам лоьхуш вара-кх со, нах кхетар болуш. ТӀаьхьа селхана Арбаин Навави, Навави 40 хьадис долуш цхьа жайна ду-кх. И хьадисаш дуьйцуш вара со, эццигахь уьттазло долу хьадис. ЧӀогӀа, чӀогӀа пайдехь хьадис ду иза. Къуръан аят догӀу цигахь. Цигахь боху Абу ХӀурайрата дийцинчу хьадисехь, Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Веза-сийлахь волу Дела, — боху Делан Элчано, — Аллаху ТаӀала таййибун ла якъбалу илла таййибан». Веза-сийлахь волу Дела цӀена ву. Оцу веза-сийлахь волу Дела ша цӀена хиларе терра, цӀена хӀума бен къобалдеш дац веза-сийлахь волчу Дала. Шен лайшкара цӀена хӀума бен Дала къобалдеш дац. Оцу веза-сийлахь волчу Дала иман диллина хилла болу бусалба нах буй, цаьрга омра дина, элчанашка дина долу омра дина Дала. Элчанаш муьлш бу? Уггар Дала къастийна болу нах бу элчанаш, пайхамарш. Пайхамарш, элчанаш, Делан салам хуьлда царна, тӀаьххьарлерниг Мухьаммад пайхамар волуш. И пайхамарш, элчанаш веза-сийлахь волчу Дала уггар хьакъастийна цӀена нах бу уьш. Бусалба нах бу цул тӀаьхьа. Бусалба нахана юккъера а цӀена нах бу, иман диллина хилла болу бусалба нах. Бусалба нах бу, иман диллина хилла болу бусалба нах бу. Веза-сийлахь волчу Дала боху: «АӀузу биллахи минаш шайтанир раджим. Я айюхар русулу, кулу минат таййибати ваӀмалу салихьа», боху веза-сийлахь волчу Дала. ХӀай элчанаш, боху веза-сийлахь волчу Дала омра деш, цӀена хилла долчу даарх даалаш, боху. Даар дуй шаьш дууш долу даар, цӀенниг бен ма даалаш, боху, цӀенниг даалаш, боху веза-сийлахь волчу Дала. Дика Ӏамал елаш, боху веза-сийлахь волчу Дала элчанашка, боху, хӀай элчанаш, боху. ЦӀена даар даалаш, боху, дика Ӏамал елаш, боху. Иза боху Дала иман диллина болчу бусалба нахе кхечу аятехь: «Я айюхаллазина аману, кулу мин таййибати ма разакнакум». ХӀай иман диллина хилла болу бусалба нах, хӀай бусалба нах ца боху Дала, хӀай иман диллина хилла болу бусалба нах боху. Аша оха шайна делла долчу рицкъанах цӀенниг даалаш, боху веза-сийлахь волчу Дала. ТӀаккха рицкъа адамо дууш долу рицкъ ду кхузахь хьахийна. Веза-сийлахь волчу Делан къамел доцу ду, делахь нахана Дала хьекъал делла цуьнан ойла ян. Къуръан аяташ вовшийн маьӀна деш ду, вовшийн маьӀна деш ду Къуръан аяташ. ТӀаккха Къуръан аятехь доцу хьахийнарг а, Къуръан аятехь массо а хӀума билгал ду, кхеташ ду. Делахь Къуръан аятехь доцу хьахийнарг а, иза пайхамар хьадисо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгал до. Оха шайна деллачу рицкъанах цӀенниг даалаш аьлла, веза-сийлахь волчу Дала омра деш ду иман диллина болчу бусалба нахе. Юха цхьа стаг хьахаво пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. «Сумма закара раджул ютилу сафар, ашӀас агӀбар, ямудду ядаху ила сама, я Рабб, я Рабб. Ва матӀамуху хьарамун, ва машрабуху хьарамун, ва малбасуху хьарамун, ва гӀузия бил хьарам, фа анна юстажабу лаху», боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Рава Муслим, Муслим хьадисашкахь хьадис ду. Юха цхьа стаг хьахаво пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Новкъахь ву иза, новкъахь гӀелвелла ву иза. Эрчаваьлла ву иза, меш иштта дӀасахьехкина, тӀе ченгиллина гӀелвелла новкъахь. ГӀелвелла гӀийла. Я Рабб, боху, стигала ши куьг хьала а дахийтина, ши куьг хьала а айина, я Рабб, я Рабб, боху, юха, хӀай сан кхобуш волу сан Дела, боху, Деле доьхуш ву иза. ХӀунда аьлча хӀара хьадисо дукха хӀума билгал до. Новкъахь верг Дала жоп луш ву, доӀин кепаш ма ву, юха-юха алар, хьаставелла гӀийла, гӀийла Деле доьхуш ву иза, гӀийла хьаставелла Деле доьхуш ву иза, кадвелла ву иза, гӀелвелла ву иза. ТӀаккха стигала ши куьг хьалаайина, доӀан кепаш ю уьш. Ша деха ма дезара, Деле доьхуш ву-кх иза, дуй, Дала жоп луш, Дала доӀанна жоп луш йолу кепаш ю цуьнан. Делахь а, бах пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, «ва матӀамуху хьарамун», боху. Цо дууш долу даа хӀума дарий, иза хьарам дара цунна боху. ومشربه حرام, цо молуш долу хи, иза хьарам лехна дара цунна боху. وملبسه حرام, цо тӀедоьхна хила долу духар дарий, иза хьарам новкъа карадеана дара цунна. وغذي بالحرام, хьарам рицкъанца дегӀа тӀе дилха диллина вара иза. فأنى يستجاب له, Дала цунна жоп муха ло боху, Дала жоп лур ма дац цунна боху. Цундела бусалба нах, иман диллина хила болу бусалба нахий, веза-сийлахь волчу Дала омра дина, оха шайна делла долчу цӀеначу рицкъанах бен рицкъ ма даалаш, цӀена рицкъ даалаш, хьарам рицкъ ма даалаш боху. Хьарам рицкъ даа ма даалаш боху веза-сийлахь волчу Дала. Хьарам рицкъанах, хьарам ахча дуй, хьарам карадеана долу ахча дуй, цунах шайна тӀедухар ма делаш боху, тӀе ма духалаш боху. Хьарам карадеана долу ахчанаха шайн цӀенош ма делаш боху. Аша хьарам рицкъанах рицкъа а даа, хьарам рицкъанах тӀедухар леладахь, хьарам рицкъанах дуй, тӀаккха аша шайн чу дан меттигехь, Дала шу доӀанна Дала жоп лур дац шуна боху Дала. Дала, Дела цӀена ву шуна боху Дала, Ша цӀена ву боху Дала. ЦӀена хӀума бен Дала къобалдеш дац шуна боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Дала шу доӀанна жоп лур дац боху, хӀун ду хаьий шуна? Бусалба нах дийнахь пхи ламаз дуй, и пхи ламаз доӀа ма ду. Пхи ламаз, ламаз боху, доӀа боху ду Деле. И пхи ламаз Дала шу къобалдийр дац шуна боху ду иза дуй. Цундела, хӀай иман диллина хила болу бусалба нах, хьанал рицкъ лаха боху вайга веза-сийлахь волчу Дала. Хьаналчух бен даа ма даа боху веза-сийлахь волчу Дала вайга. Хьаналчух бен тӀе а ма доха боху. Хьанал рицкъанах бен дуй, хьайн дегӀа тӀе дилха а ма диллийта боху веза-сийлахь волчу Дала вайга. الحمد لله رب العالمين.